C'est bon ou pas? Allez! 3, 2, 1, go!
Coucou. Oh, that's a big jump. What the f... Je te vois. Hein? Là. I'm scared to do that. Fuck. Merde, what the fuck? Touché! Une fois! Oh ce putain! Fuck! Tricheuse. Je t'ai touché. Si, j'ai entendu clac. Hein? Ah ok. Mec. Au revoir. Ah, touché dans le doigt.
Il me reste une vie. Il me reste une vie. Oh, oh, oh. Et... Touché, touché. Oh la tricheuse, comment tu m'as vu là? T'enlèves la LED de ta caméra, je voyais pas. Ah merde. J'ai vu avec le clignotement rouge. Ah bon? Non, c'est trop sombre, je peux pas te voir finalement. Ah merde. Je croyais que t'allais sortir de l'autre côté, moi, pas de dedans là. Eh c'est bon, oh. Il est con. Viens, c'est fini. Il est con. Mais lui, je l'ai Je vu. lui ai dit de courir pour aller en bas. Tu sais, je pensais qu'il allait contourner. Et non, il attend en bas derrière le tas de gravier.